Yirmia mau ke arena ini, bosku. Jangan lupa saksikan kegiatan ma'pasilaga tedong hari ini dari Saloso. Pung Ester, ke mana ini, bosku? Pung Esar. Mau ke Saloso ini, Komandan. Esther, terima kasih, bosku. Semoga sehat. Posisi, Om. Ente, nanti kunin di lokasi. Oh, iya, iya. Yang ada arena itu? Iya, tapi tae' masuk syuting apa? Belum pi, baru meluncur. Oh, ya, oke. Ada mika kejadian? Mau berdoa orang. Oh. Iya. Di siapa? Oke, baik. Tidak ke sini kau, Mika? Sudah di jalan. Oh, ya, oke. Ini apa lokasi aku? Yo, yo, yo. Halo, Pamba. Halo, Andre. Apa? Jadi pirang bisa male mai? Entah apa, bawa batang sudah ini na. Maksudku pirang na la mamati? Tae' ni batang lapi na sudah. Dia posisi saminggu. Bilangan lo maksudnya mati itu masih 2 minggu cuti kapan tu? Eh? Masih 2 minggu cuti. Oh. Jadi Silpi mati, mana bisa memilih? Iya. Oh. Lama duk pa mati sa kok sa den pa tes ko na sa. Iya. Oh, iya. Iya. Tiro bami, yo. Oke. Yo. Oke. Halo, Bu, ya. Sudah di Singkih ini, tapi macet lagi nih, Bah. Oh, iya, iya. Iya, iya. Jalan nih, Bu, ya, iya. Oh, iya, iya. Oke, ya.